Nā, i a ngā kura o te motu e whakariterite nei ki te ako i ngā hītori o Aotearoa, e pātai ana ētahi kura kei hea kē ngā rauemi hei hāpai i a rātou ki te whakatinana me te whakatutuki i ngā mahi. Kei a Moana Makapelu Lee tēnei pūrongo. Koinei te ritenga o ia ata ki te kura o Whangamarino i Rotorua. He ako me te waiata i ngā ingoa tūpuna me ngā hītori ake o Ngāti Pikiao. Kai te mahi kē mātou i tēnei āhuatanga te whakaako i ngā kōrero, wā mātou kōrero ki wā mātou tamariki, ko taku hiahia kia hoki mai ngā tamariki katoa o Ngāti Pikiao kia ako ai i ēnei, ēnei o ngā kōrero. Ko rātou tētahi o ngā kura rumaki reo maha o te rohe kua whai mātanga Māori ki te whakaako i ngā tamariki ki ngā kōrero tuku o te takiwā, heoi arā tonu ētahi kāore i te waimarie. Challenges for us is actually having, if you like, the kaikōrero to come in and share these pūrākau or these stories with our teachers, but also the resources to support that learning so that our, our kaiako have, if you like, the, the right stories to tell. Tērā te oati a te Kāwana ka tautokona ngā kura ki te whakaako i te hītori o Aotearoa i mua i te ūnga o te kaupapa ki te marautanga a tērā tau. Resourcing and time for our mainstream teachers seems to be a bit of a challenge and also too when it comes to our te ao Māori it's a starting point. Um, generally we would start from if you like the atua. Kua whai wāhi mai ngā kura auraki ki tētahi anga hei ārahi i a rātou ki te whakaako i ēnei tūāhuatanga. Ā, tuatahi ake pea, ā, ki te toro atu ki te whānau, ā, ki ngā iwi, ā, kia āwhinahia rātou ki te hanga mai i wētahi akoranga. Nō te rā nei ka pōhiritia e Te Manatū Mātauranga ngā kaiako o te rohe ki te tuku whakaaro mō te marautanga hukihuki kua waihangatia. Te Arawa waka. Mātāmua ko ngā hītori o tēnā rohe o tēnā rohe. First and foremost it's about localised curriculum, so mainstream schools actually really need to connect with their students, their whānau and their community and that would probably be the basis of having an excellent program relative to histories of school. Kaua e mataku kia haere ki a rātou. Kai a rātou ngā kōrero. Arā, ko tēnei o ngā marau kua tuwhera mai te tuapapa mā ngā kura auraki te haere atu toro atu ko ēnei momo tangata te uru mai ki roto i ngā kura whāngai atu i ngā kōrero. Ka toro te Manatū ki ngā rohe huri i Te Ika-a-Māui ki te kohi i ngā kōrero a ngā kaiako i te roanga o tēnei marama. Moana Makapeluli, Te Karere.